Organizasaun Arte Marsiais Ikatan Keluarga Silat Putra Timor-Leste, Kera Sakti, realiza Kampeonatu Nasionál dahuluk iha Timor-Leste. Kampeonatu Nasionál dahuluk Ikatan Keluarga Silat Putra Timor-Leste, IKSPTL ne'e, hahú iha loron 19 to'o loron 22 fulan Outubru tinan ne'e, iha GMT Caicoli, Dili. Eventu ne'e partisipa husi atleta 120, mai husi sukursál 15, ho ofisiál hamutuk na'in 40. Prezidente IKSPTL, Sylvester Sufa hateten, iha kampeonatu nasionál ne'e, nia objetivu atu buka atleta ho talentu no prestasaun di'ak, hodi partisipa kompetisaun nasionál arte marsiais sira, iha fulan Novembru tinan ne'e, organiza husi Federasaun Silat Timor-Leste. Totál orsamentu ba kampeonatu nasionál no formasaun ne'e hamutuk osan dolar amerikanu 28.000. Ba atleta manán na'in sira, sei hetan prémiu tasas rotativa no tasas permanente. Atleta ne'ebé hetan primeiru lugár, sei hetan osan dolar 250, segundu lugár hetan osan dolar amerikanu 200, terseiru lugár sei hetan osan dolar amerikanu 150, no kuartu lugár sei hetan osan dolar amerikanu 100. Kampeonatu nasionál ba dahuluk nian, tanba ita hatene katak IKSPTL Kera Sakti, desde harii iha 1996, foin primeira vez hala'o kampeonatu nasionál. Ita kria direta ba kampeonatu nasionál tanba atu buka atleta sira husi munisípiu, tanba ita fó orientasaun tiha ona ba sukursál sira atu bele halo selesaun atletas husi klube mai to'o iha sukursál sira. Kompetisaun ida-ne'e objetivu atu buka atletas ne'ebé mak di'ak, tanba ita hatene katak iha Novembru agora, Federasaun Silat Timor-Leste sei hala'o kompetisaun arte marsiais nian. Tanba ida-ne'e maka IKSPTL Kera Sakti hahú ona selesaun ba nia atleta sira, hahú husi klube sira mai to'o iha sukursál to'o nasionál. Ida-ne'e tanba ita hetan fundus husi governu Timor-Leste. Tanba ita haree katak durante ne'e organizasaun sira-ne'e foin primeira vez hetan fundus ida-ne'e atu nune'e bele hala'o kompetisaun ida-ne'e. Ami agradese katak ida-ne'e di'ak tebetebes, pasu ne'ebé mak importante tebetebes atu nune'e bele hetan atleta ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele transforma ita-nia arte marsiais sira, ona sira arte marsiais sira-ne'e ba ona ba desportiva la loloos ne'e pane. Tanba liuhusi kompetisaun ida-ne'e, ema bele hanoin de'it ba kompetisaun. Tanba ida-ne'e mak IKSPTL Kera Sakti hahú ona ba selesaun ida-ne'e, sé mak terbaik, sai vensedór ba atleta ne'ebé mak hetan vensedór liuhusi kompetisaun ida-ne'e, ita sei entrega ba Federasaun Silat Timor-Leste atu bele uza hanesan atleta ba Timor-Leste ninian. Kada sukursál ita orienta bele hatama atleta na'in-rua. Atleta sira ne'ebé mak mai, 120. 120 pessoas ne'e inklui kelas A, kelas B, kelas C, kelas D, ho kelas E. Lima kelas ida-ne'e feto mane iha hotu. Orsamentu ne'e ho montante 28.000, konta ho formasaun sira-ne'e. Tanba ita hatene katak antes atu tama ba eventu ida, tenke liuhusi formasaun. I prémiu iha rua, tasa rotativa, tasa permanente, ho medalla sira. Ho kompletu sira, ho sira-nia insentivu. Insentivu sira ne'ebé maka sai hanesan vensedór primeiru, insentivu 250. Segundu lugár, sira hetan 200. Terseiru lugár, hetan 150 dólar. Tuir fali mai ba kuartu lugár, sira-nia hetan 100 dólar. Ho nia medalla ida-idak nian. Aleinde ne'e, manán na'in sira mós sei hetan medalla. Reportajen Novai Magno, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.